Kedamtang Phre niphai 1 arni Langpher ahavar Volongkom Aji ahithi along KSA pen chepatirpi ponsi PGR VGR alongle along aron re pen kedo keche kebe akhei atum aphan tharle vek nangji pu mang ponsi kachesong padoponthu. Kedamtang apor ahut West Karbi Anglong Phelangpi ahavar along kedo PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pura kachesong asai kedengbom apor ahut soluk sodak amongve kejap pen kepangsam ponji aphan pura KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen tharle ponpo pura lamchak abangke chipidetlo. Bonta asai amo mate ketharle asai keklem ponji aphan abangke KAAC CEM Tuliram Ronghang setame ok klemhur mate CEM anghoi pen sun nangkok na pu kematha pen anghoi kacheraikomji aphan pura lamchak pidet pen ningkan plengkai aphi ta tharle haihe. Netum kevangthu kethek netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Netum kevangthu kethek netum sangse. Netum sangse, netum sangse. PGR VGR mati eviction korok. Eviction korok, eviction korok. PGR VGR mati eviction korok. Eviction korok, eviction korok. Team Karbi Anglong. Laso ajok KSA pen japonsi hamphang asong atum pen PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle vek nangji pura nangchesongbom vangbomsi puthot kedamtang Phre niphai 1 arni abangke Volongkom Aji mate Bokulia along setame kachesong asai dengponlo. PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharle asai kedeng along High Power Committee kedo kenangsot kali. Athe ketharle asai kedengji aphan abangke KAAC kachari CEM EM atum do lapen KAAC Secretary atum do lapen anparta Election Cell atum do. Lasi bangso High Power Committee keseng nangji akenangsot amatsi ave. Lasi non abangke bangso High Power Committee abangke pridak nangpo pusi kachesong along klam along pen Litsong Rongphar pen ningjepon. Abangke non, pini lapen penap abangke niphai 1 lapen 2 labangke puthot ilitum dak ansi Dongmukak along dodet pen pini dodet pen puthot ilitum kachesong angdeng abang dak Volongkom Aji si pini pen chengponlo, pini pen penap. Lapen detlo pulote la Rong Aje jutdetlo pulotangte Charchim Trisek jutdet aphitlo pulotangte laso aphi abangke Karbi Anglong kangpi kaprek kaprek adim along ta laso amei kedun abang nangchengpinpo. Lasi pini Volongkom Aji along pen abangke ladak jasemet pet rat abangke lapusonsi cherap chiri punon, kanghon punon, kacheto punon, nangkarja punon, lapuson itum nangbarbom chetobomlo, the itum rat aphan chophaphe, alongtin amei along sonsi, alongtin kachesong aklam along sonsi rat aphan chophaphe, rat donang dopik nangji pu pupe. The ladak pen isi pen abangke rat pen kachingki kachethan si laso amei abangke dengbom tema. Si jasemet pet labangso achatai pen ethevet si chihek pen chuniri kangtung abangke keklem kedamde council atum kapangkre alam Karbi Anglong arat det ke chinilo. Council atum keklemkleji si kethai lo pulo abang dak Karbi Anglong angkang angkang pen chino setame non ladak abangke jasemet pet High Power Committee atum abang karchak dunia kenangsot nang non abang avelo. Jasemet nang High Power Committee karchak kenangsot ate High Power kedo, High Power Committee kedo nangji akenangsot amatsi ave. Eviction jongsi klem pune eviction cell dolo, lapen council secretary atum dolo, lapen dak CEM atum dolo. Lasi ahoklo non Karbi Anglong Autonomous Council a CEM si High Power Committee along a chairman. Sitame labangso High Power Committee ke lake okdai si pinjong. Non pisar alam lang nang pulotangte pini ladak kachesong atum do-an a PGR VGR kachesong alam jongsi komane ningjelo pulote kaita High Power Committee chingvailo. Ladak ke akehai Holiram Terang do, ladak kehai Jotson Bey do pen chenglok si penang dak akehai Mirjeng Kro do pen chenglok si dak penang lapusonsi Karbi Anglong along songja atum pacherap ir asonsi mandet. Lasi jasemet abangke laso achatai pen itum ethevet si pu kangtunglo, Karbi Anglong Autonomous Council abangke un-edet jongsi laso eviction chunchedet pune adai abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM along ke dovekpo, lake levekpo. Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen Amarsing Tisso kehai council kachari atum along ke levekpo. Sitame lapen anpar abang ta Karbi Anglong na chobaidetlo, kachobai pu nangkok lasi alanglitum ta un-elo lapen thekthelo pulote rai criminal noi, anghoi pen cheterek noi alanglitum. Keklem thek atum dolang, cheterek noi. Dolo jasemet pet gaksi. Non apor ke Karbi Anglong along ke jasemet pet Karbi Anglong pudangdet apot Inglongso tomon pen anparta Karbi atomon si jap nangpo Karbi Anglong along. Karbi atum ne Karbi pu chini nangpo, Karbi atum Karbi Anglong kacherai ne pu anuttin ta ne hem, ne longle, ne phelang, ne rit, ne khei abang anuttin chini nangpo. Nelitum abangke bangso PGR VGR alongle along abangke tharle vek nangji. Jongsi tharle ponpedet pulote, mo rat kachesong ahut kopine soluk sodak dokok pulote KAAC atumsi adai che-en nangji puta ningje pon rinti. Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine nanglitum aphan lamvoi nangpiklo ma, laso nanglitumsi in-demonstration lapu laso kangni aputhak pen? Labangso aputhak abangke lamvoi pini arni an setame longlelang. Tebonpita alanglitum the alam ningjever titi, PGR VGR alongle abangke eviction vekpo pu alamsi ningjever titi. Seta halabang nelitum aphan abangke nangpachobailok pu hon ilitum thekdamlo. Kopi apot ma pulo tangte nelitum akemang abang lake PGR VGR alongle tharlepo pu abang kali. Mentu lo katharlepo pu abang ilitum aphan abang ke important. Mentu lo katharlepo mate labangso katharleji arni jongsi pangdak tanglo pulo tangte ilitum song hamphang atum abang ke kachesong abang ke lapu arni pen masing tongponkok pu. Sitame pini lapu kalidet. Pini abang latum abang ke tharlepo pu labangso PGR VGR ahavar along sitame pini arni an sitame thangnat aphai deng dengponpe. Dengponpedet athe abang lalo, haladak kedo atum ke lake illegal lo pulo tangte hadak beha kachoklem atum sitame trading license ingthanponpe. Voter along ke amen dotang atum te voter list atum ingthanponpedet. Labang ke alangtum klemponbom me, labang ke alangtum Nelitum kachesong aret abang ke khei lapen longri kerengji aphansi kachesong. Lasi PGR VGR alongle along kedo atum aphan an abang ke tharlevek nangpo. Bangso keche kebe arat atum aron re pen kedo chot kalisi non abang ke PWD atovar along anta longle cherai tanglo. Lasi tharle serak nangji kali pulote mo arnisi rat kethor pen kachesonglo pulote halaso ahut soluk sodak amongve kejap adai abang ke KAAC CEM Tuliram Ronghang si adai che-en nangji pusi Angtong Ingti pen ningjeponthu. Non ilitum kachesong abang ke khei kereng aphan, longri kereng aphan. Lasi PGR VGR ta eson lapen langdam pulo tangte non ke PWD alongle along anta, ta tovar akung anta keche kebe atum hem kachikim theklong. Lapen haladak ta sorkar pen ta hemso kipi lapen kopine la barpi barso kedoji aphan hemso kipi ta theklong. Lasi kosonsi PWD alongle along dokok le kosonsi hemso kelonglok ma halatum ke manghu meme. Lasi ilitum methang ta kechokche thedung thedung do. Ilitum akebirang ke. Lasi non ke amut pisi ko PGR VGR alongle along ke tharlevek nangpo lapen tharlelelang, tharlelebomlang pulo tangte laso kachesong ke nelitum ke ning chepaningdingbomlo, laso ang ang kelitlo pulo tangte dak ahir ingtangrak Karbi Anglong arlo kachesong doji. Mo avi aphi kibu arni nanglerok pulo tangte non pensi kipulo, Tuliram Ronghang akehai Team Karbi Anglong atum aphang alongsi laso adai kedo pu lake. News report, KTV News.